Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Karan'a hediye eğitici bloklar aldık. Bakalım Karan bunları beğenecek mi? Kesin benim tabanca yapabiliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ana. Bunlar balık gibi. Ne gibi? Balık. Sana bunlardan araba yapacağım. Nasıl? Oh. Kafa. Dur ben de yapayım. Sen de yap. Bir tane. Sana bunlardan. Ya bunlar nasıl? Bak bu sence neye benzedi? Arabaya benzedi. Sence? Eve ben. Eve mi? Bugün size öksürüğe birebir olan tarifi vereceğim. Karan her öksürdüğünde, her ateşli hastalık olduğunda biz bu tarifi yapıyoruz ve bu tarif bize gerçekten çok iyi geliyor. Karan'ın öksürüğü hemen geçiyor. Ateşi varsa da... Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Karan da aramıza katılmak istedi. Şimdi şöyle 4 tane sarımsağımız var. Bu 4 tane sarımsağı böyle ince ince kesiyoruz. Bana mı? Ha? Bana mı? Hayır, sana değil, genel olarak. Kime? Şimdi herkese fikir olsun diye veriyorum bunu. Bu sarımsakları böyle kesiyoruz. Devamını sonra ben keserim. Anne. Sonra şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bu zeytinyağını bunun içine döküyoruz arkadaşlar. Sonra bunun kapağını kapatacağız ve bunu bir gece bekletiyoruz. Bir gece beklettikten sonra bu zeytinyağının pütürlerini değil, sadece zeytinyağını göğsüne, arkasına, sırtına sürüyoruz. Ama göğsüne sürdüğümüz zaman bir tane havlu kapatıyoruz. Üzerinden birazcık saç kurutma makinesiyle kurutuyoruz. Böyle hafif hafif. Ondan sonra şey yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bekletiyoruz sabah uyanana kadar. O şekilde ertesi günde